Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo. Tini bo khupo khe Kanchanpur sub division ni, tini Dergang wo khe ye bsa mmang thoi khe ye toi yo kláising ye tongmai yag ou, bini mung khe Chungsmaiha Reang hing yag ou, bini bihih bsa pho no tong ou. Bo khe Kanchanpur Urisora aroi bai Brupara no chung romphi sna, Brupara wo. Bini original nouh khe ba le Helempur, bini bihih song nouh khebu Brupara wo bung thoija ha. Tini yo kthoimai yagmo Dergang wo taoh sari yo mai ou, bo video no nang details kaham khe nailai di. Kraohma deng pai tha. Chocolate. Tiranga de. Are khe kutai skouh ye nai nai ra, kutai skouh ye. Kutai skouh ye nai nai ga di. Muasu spot ro de to. Ajang are khe klop pisa kha nai ra di. Mkong rao pho se nai nai di. Ma spot rao ni le. Abo bohouh sare khe se le da. Bohouh rao thanng de, bohouh se di abo pa jai. Ajang kong le kong. Ni kong rao le tong tong le. Kong nai kha nai di, ma ma se de tong. Pa nai kha nai di. Bini dugin rang no. Kong nai di, kong nai di, khe se pa, sing nai, sing nai, khe nai kha di. Lo nai di, ekbar lo check. Abo ni kho, abo ni. Akhe tre thai kaha chung nainai phigra na. Tini 26 January Republic Day wo IPFT office wo, Kanchanpur ni party office wo, tini phorphori, national phorphori India no songsa yamani khe toing yagmo no chung nailai phigra na, chung srai srai khe nuh ye tong ou, akhe khnalaigra na chung lugo rao ni keha knoi nching yo khe ye song ye khnamo rao no pho chung khnalaigra na. Acha sir, ro tini bo party office le buktui zaga klái bo? Urisora, bo no khe. Urisora. Mani party office klái bo? Emne le khe ro potaka, flag skang nuhmo le IPFT hing no. Nuh ou. Hing khe nung khe taoh boro wo flag bsa ha meter ba bsa foot, bsa bekhe bekhe kaima niyom karon? Bo khe niyom khe chini flying squad ni je niyom khe, ekta party ni ekta party 10 foot khe ye nang nai, 10 foot distance bai. Ang khe tre keha party khe bo 3 foot khe nai. Ang khe lama hoite 1 meter bai ye khe nang nai. Abo chumo khe 3 foot. Acha, ang khe bo le IPFT party office de klái sir? Ang khe ang pho bro no le, are no bro, je flag nuhmo le IPFT de khe no nuh ou. Acha, ang khe noro no national flag tini to 26 January tongmo. Kuno flag se nuhphi ang bo. Abo le ang pho samai ya le brao ni bepar. Are nung le no do nuhphi nuhphi ya? Ang le nuh ya, abo le nuhphai ya na ang phai. Acha, sir ni porichoi? Ang khe, aini mung khe Bishan Reang, FST group ni, Kanchanpur 60. Acha, acha. Khakchang ha, mung khe? Bishan Reang. Acha, okay. Akhe joto suh bo aini video no nai ye tongnai rao no, nang no khakchangmo yaphaih phi ou, tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong di.